Katukad di Basol. Tinapalabas, saan ang magustuhan ni Mayor Don Juan ti panagsermon ni Padre Mateo iti misa. Gaputa ipapanna apat patamaan ti padi. Ad dapay ang masurunda ito'y tasaan nga inawat ti padi ti itid na akwarta. Isu anabainan tirik na ti Mayor. Binilin na dagiti tao na akem maganda ti padi ket ikanda iti pagnakman na. Kabayatan na. Iti daytangal daw. Kalpasan ti misa. Inawis ni Dagimay dadinggas ken boy ngagpapan kada Joy ken Adeline amapanda iti sigod apang pangananda a restaurant. Pinaliumot ni Donna dagitoy ket sinurot na ti kotse ni boy. Simrek damat iti nasao a restaurant. Ket dita inawis ida ni dinggas tapno makisango da amangan. Iti irurwarda iti restaurant. Kayat ni Donna nga iti kotse na ti pagluganan ni Joy. Ngem saan nga intulok ni Boy. Iti panagsarita da Joy ken Adeline. Nasa uni Adeline ti maipapan iti surat day di Francis Armida maipapan iti droga. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad di Basol! Francis Armida? Wan, ngam idinatayan. Nagtuloy latta ti grupo a binangon na. Kat may saak a miyembro. Kinapudno na. Nakaadala, gaputa may saak a tinulungan ti grupo. Kasta ka di? Awan mo't itanday ti a grupo. Nagsardengan. Apay, Awan mo't ngaminan day di doon niya magda amang idadaulo iti dayjay. Natayan. kasta? Sipod idin. Nagsardeng mo't day ta a grupo mi aragsak. Ngaging ka ita. Ay, kasta gayam. Angam, mabalin mo't nga isubli tayo. Da tayo nga agtutubo ti mangituloy. O sige, awan parikot iti dayta. Ibagatan to ka ni Padre Mateo. Sige, agtitinulong tayo para iti pagsayaatan tayo nga agtutubo. Inton bigat, inakalaan tay surat. Bareng andapay lahang iti nang idulinak. Mga ramid ta iti kopya kat iwaras ta. Kasta ti aramidon ta. Awan mat ni Padre di ta simbahan akong. Di tayo mat makita arumar. Amangan mo, agda di taonag. Kaslawan mat tao. Rimar siguro. Urayan ta. Takamagan tayo. Dahil ta tibilin ni Big Lord. Apay, kabailan tayo kadi, akamagan? Ano saan? Sarkan tayo di ta simbahan. Kat di ta abugbugan tayo. Anya? Padi, bugbugan tayo? Wen ay! Kasta karo tibilin ni Big Lord. Sabagay. Agtungpal tayo latan akong. Ngamin, nawadwad, tisweldo tayo kuwan-kuwana. Isuanawan niya, ti iparamid na. Aramidan tayo. Imayak dito balay mo. Tadala kayat ko nga ibaga, Donna. May papan itinam. Anya? Dayta tigapuna nga imay ka. Juan. Kayat ko nga ibaga. Amakikapyakan itinam. Boy, di may papan ka data di pagsaritaan ta. Saan kat ano asino laditan at tao? Makikapyakan itinam, Donna. Awan inak, boy. Ni Margarita. Saan ko nga inaday chay? Sige, makamo ka. Inakon. Anya? Mapankan? Manong boy, saan ka pa ya pumanaw? Mangisagana akpa iti pagsangwan nyo. Agyaman na kailangan. Sige. Boy! Mabit lang! Anya ti bagam? Boy, ibagaman tipod no? Ay atin nakadipay wano sanan. Saanan? Anya? Sige, inakon. Ma'am Donna, napano ni Manong boy?
Nangag ko ako na naasaan na kan ngay ayatan. Kasano daytan? Sumardan kan! Pumanaw ka iti sang mo anak! Diyak kayat ang makita ti panagrup-rupam! Mawatam! Panaw! Wan, ma'am! Wan! Ay, Ma'am Donna, anom day ta kutsilyo? Pagsulam ka di ti bagin. Adoy ti kutsilyo, Sonya! Ha? Ipagsul mo kanyan! Tapno matay ako! Ha? Ala, ay, di nakiraman ma'am. No kayat mo ti agpakamatay, ay kayong kalaangan aglumas di karayan. Tadi nakiramraman, ma'am. Anya? Anay ko, tinungpanak mo to. Anay ko, ma'am. Takayat mo gayam ngay nakaglamas iji karayan? Kunamot nga minabagsulan ka, ma'am. Diyak kaya ti mairaman iti kinadangam. Anay ko, tinungpanak manan. Saan nakadang nga? Ay, no kasta ako yung kangarudan, ma'am. Anay ko, tinungpanak manan, ma'am. Naranggas ka, ma'am. Kunamat nga may nga guyong ak! Ay, sumot nga guyong ka. Aday bagbagam, Sonya! Tikunak, ma'am. Diyak kayatan ti agpaya babaw nam. Mangsapul kalangan iti sa bali ang babaw nam. Lagi kata ko nakatulong mo. Naalak ko dagiti kawas ko. Inakon, ma'am. Pasensya kan kanya, Sonya. Napudot ngamin ti ulok itay. Kasanumot ngamin. Kutong paon nakmutlatan. Di naktupay tinungtong pa ni nanang ko. Itak paon nakideng. Saan ka na pumanaw? Saanan ang maulit? Sige. Basta ikarim adin akong dangran Tayti ka nito adangran nakpay. Talaga pumanaw akon. Juan, saan ka na tumpaan pa, Sonya? Iso adi ka kuman pumanaw. Sana kaya't ni Donna ti makisarita kan ka, madam. Awan ka no inana. Oh. Nakaungat. Idi din nakamat ko day tabanag. Sige. No kasta ti kayat na. Awan mabalin ko. Da kayo na mismo ti mapanidyabalay na, madam. Da kayo mismo ti makisarita kan kwa na. Di nakdiktaran iti aramidak, boy. Jak kayat ti madikdiktaran. Ibagbagak lang mat ti kapanunutak. O sige, panawan da kayo dito terasa, madam. Oh. Anya ti aramidak. Tapno umasidag tirik na ti anak ko kanya. Saan ko diniktaran ni Madam Margarita, nanang? Imbagak lang ti kapanunutak. Tamangan mat urayan ni Donna at inana mismo ti umasidag kan kwa na. Ngakit daw iti pamakawan. Ay, nag-alas nga ron ti ugali ni Margarita si Punpay. Iso ti malaan ni Duna. Nanang? Apay, kayat mo ti kasya nga maasawa. No kas pangarigan. Kitam ka di ti ugali ni Duna. Sinurot na tayo inggan na ije restaurant kat pinabuenan na ni Joy. Nanang? No siyak, boy. Ibagbagak nga talaga ti riyaknak. Diya kayat ni Duna nga parakan ka. Saan kayo to nga naradsak? Ngam sa bagay, adamat kahit di pa nagbaliw nga kunada. Baka agbalbaliw to ani Duna. Ngam no saan nga agbaliw? Talaga nga diya kayat nga parakan ka. Iso nga pa nga asimboy, Saan ka nga agdardara sudos kan kwa na? Narigatan. Mawatam te kayat ko nga sa uwan, boy. Owen, nanang. Kumusta kayo na pong? Agyaman nakta imay ka, apok. Owen apong, kailiw kayo man na makita. Niyanti Gracia, kaano ka di nga umay? Dahil tatijak amaw. Umay tulat ta, Nang runa ket nurse dito'y ili tayo ni Joy. Malagip ko ti kinaanos ni Auntie Gracia kay ni Joy. Balasangan ni Joy. Ngam kaslaubing pailaang no tratuan na. Wain, apo.
Kasjay atalaga ni Antim Gracia. Amuyo ka di hapong? Ni Madam Margarita. Anak na gayam ni Donna. Ni Margarita? Kayan ayat ko ni Donna nga anak na, apong. Anya? Kaayan ayat mo ti anak ni Margarita? Ket naanos ka dahi ti anak ni Margarita? Amangan no kasmet ken ni Margarita, anak kaung-ungay. Agpada kayo kininanang dagimay iti ibagbaga. May papan kini Donna. Amumi nga main ti ugali ni Margarita. Apong? Amom ni Antim Gracia? Ay, manangipatagday di ay. Apong? Apay nga taakas to'y tiriknak. Kasla kailiw ko ni Auntie Gracia. Ha? Huray siyak, apok. Kailiw ko mo't ni Antim Gracia. Kat uray isaw. Kailiw na tayo umay. Astrakan na. Uwan, madam. Sige, umunag ka. Ma'am Donna! Adda ni yellow butterfly! Anya ti awag mo kanyak? Yellow butterfly? Takas tamot ti awag ni Ma'am Donna kan ka. Sonya, asina tinag ko na apastra kam dayta at tao? Balay ko daytoy. Kat sumrakak no kayat ko. Nagpuskol matten tirupam nga agko na abalay mo daytoy balay ko. Daytoy abalay kat impaaramid ididay di don paing para kanyak. Isu ano kayat ko ti sumrak ditoy. Awan ti makaipawil. Anya taramidam ditoy? Donna, kayat ko laeng mat ti makilangan kan ka. Amok, dakkel tinagkurangakan ka. Nga mabalin ka di asul ni tak ita dayta nagkurangak. Sige, iti maysa a kondisyon. Pagkalaysaan na kami kin ni Boy. Anya? Na di mo maaramin, saan kan ngagpakpakita kanya? Ikalaysam ni Donna. Kasta ti kayat na. Anya? Ay, saan nga mabualena? Apay, inapuraan ay ati kalaysa. Ay isaan, jak itulok, Ma'am Margarita. Boy, ay ayatem ni Donna. Isungag kalaysa kayon. Ay, saan nga mabualin kunak manan, ma'am? Saan nga inapuraan ti kalaysa? Kan maysa, saan nga kayat ni buy ti ugali ni Duna? Anya? Sa anak pa anak kasagana asumrak iti dayta abanag, Ma'am Margarita. Isu ala dingitag. Ngam dayta ti kondisyon ni Donna. Tapno mapakawanak. Parikot yun adyata, Ma'am Margarita. Saan yung nga iramraman ni buy? Saan nga basta-basta data nga sarkan na? Nang runa pa ita ni Duna ti kunam nga ikalaysa na? Ne, no agsasao ka, dagimay. Kunanlan asino kalaunay. Ay, basta diya kayat nga agkalaysa daboy kan Duna. Kan nangagmumate ko na ni boy. Ma'am, saan pa nga nakasaga na nga agkalaysa? Ladingitag, madam. Ngam sa anak pa nakasagana iti dayta abanag. Si kalaengen tinamnamak, boy. Ikalaysam ni Donna. Tangay agayan ayat kayo matgayam. Naibagak matan, madam. Sa anak pa nakasagana. Di na ka di maawatan, boy. Sa anak nga umanugot, madam. Nga urayan niya pa iti bagbagayo kini Donna. No kayat ni Donna nga ikalaysak. Sayatan na ti ugali na. Oh, Jak kayat nga ikalaysa ti babae nga awan respeto na itipada na ataw.
Anya. Lading itak, madam. Ngam saan kon nga ay ayatan ni Donna. Imayak dito'y coffee shop. Oh, aday ta. Adun ako piya tinaaramid ko, Adeline. Aduday ta na kopya. Iwaras tanto inton addawa yata. Iwaras tayo di ospital Kadagiti bantay, dagiti pasyente. Wen Adda nagsarte nga lukan. Amangan no ni Boy. Awan sa bali no di iso. O sige, ingka paunagan. Taisimpak dagito'y kopya nga inaramid ko. Sige, auntie. Tata, agkape kayo pa'y. Boy, agkape ka. Agyaman kami, balasang ko. Diyak namaan at talo kayo nga imay, apong. Kaya't nakamakita ni Nanang Dagimay. Iso adi nagas mimatan ni Apong. Kaileo kayo nga makitakan ni Adeline. Agyaman kami no kasta, anti dagimay. Naimbag tawan sa rekyo ita. Nalpasan, apong. Kat sumrag kami tumanen inton rabii. Rumwar kami manen iti agsapa. Iso nga ita. Nangaramid kami iti kopya ti surat day di Francis Armida. Ha? Francis Armida? Ni Frances? Wen, tata. Adda na idulin ko ako pya ti surat na idi. Kat isursurat mi manen tap na iwaras mi. Kasta ka day. Ay, oray siyak. Adamat na idulin ko nga kasta. Ha? Wen, malagip ko day ta surat. Ti surat kontra droga. Uwan, boy. Sige. Tangay nagagat kayo nga agaramid iti kopya. Ituloy yulat ta. Ngam agan anad kayo. Nuin kay agiwaras iti surat nga inaramid yaw. Delikado. Babalasang kayo pa'y mo't nga raw. Joy. Adeline, ang mga numakasalaw kayaw iti ako uyong, kat maisagmak kayaw. Panagkunak, saan kayo amapan? No dakda kayo laeng. Nas ka nakadwadak. Wen no saan kat siyak te kadwayo kas jay. Tamok matbya sa ete kumugtar ete kalabuan. Talaga, auntie? Insursurok matlang ni Boy nga kumugtar. Iso nga nalayang ni Boy nga makailabuan iti kalabuan. Sige, agurnong kayo iti kopya ti surat. Kat no adun tao, intay to agiwaras. Umayak mat. Ha? Ne, mayat nga agpaiso te ko na ni tataman siya. Tumulong kami. Kantap no naragragsak. Umayak met. Talaga naragragsak, no adda ka, boy. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukat, ti basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Katukad, ti basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.